E mo ti explik ou depi 2 an ki lahos de pri, li pou vinn inkontrolab. Se exakteman seki inn arive, mes chers compatriotes. Zordi mem, si nou get bann pri ki fek monte, enn sase diri basmati 5 kilo, sort 275 roupi, inn vinn pre 400 roupi. Si ou get dile Farmland, inn sort 175 roupi, inn vinn 206 roupi. Zi Sunquick, sort 175 roupi, inn vinn 225 roupi. E si ou get bann prodwi kouma enn bwat Watsonia, sort 125 roupi, inn vinn 155 roupi. Mem bann prodwi kouma poule, inn ogmante par pre 20 roupi le kilo. E si ou get ziska enn dizef sort 5 roupi, inn vinn zordi 8 roupi, mes chers compatriotes. Lasitiasion pe vinn difisil e li pou kontigne. Kifer? Parski nou roupi pe depresie. E la, si ou get lor lekran, ou pou trouve enn lartik ki fek pibliye, "La roupie se déprécie fortement", e li explik ou ladan ki laroupi pe depresie fas a pa mwin de 12 deviz. Anver 12 lezot deviz, nou roupi pe degringole. Si ou get li an fonksion le rand sidafrikin, nou perdi 15,3%. Ki vedir ki tou zafer ki nou inporte depi Sidafrik, li pli ser aster. E osi anver dolar, e osi anver ero, e osi anver liv sterlin. Kifer inn ariv sa, mes chers compatriotes, se parski kan zot pran tou sa kas la depi dan rezerv de la Bank Santral, zot kree enn depresiasion de laroupi, e zordi Labank Santral nepli kapav defann nou roupi. Sa se lasitiasion kot nou arive. Anplis, le 9 février de cette année-ci, mo ti fer enn konferans de pres kot mo'nn explik ou ki ena boukou bann prodwi pou koumans disparet depi lor letazer dan bann sipermarse e dan bann laboutik. Enn gouvernman bizin konn prevwar. E zordi lasitiasion kot inn arive, li katastrofik. Deziem zafer mo ti explik ou, se lor ladet piblik. Ki kantite nou pei andete. E la, ou pou trouv enn lartik ki fek paret. An 2 an, ladet inn ogmante par 100 miliar de roupi. 100 miliar de roupi de det anplis an 2 an, mes chers compatriotes, li fer ou 100 000 milion de roupi. Det ki lazenerasion fitir bizin al peye, kouma pou pey sa? Kouma pou kapav pey sa kalite det la? Pei inn andete net, rezerv Labank Santral inn fini, roupi pe depresie, li an sit lib, e tou pri pe monte, e li pou kontigne monte, lasitiasion difisil, li pou vinn ankor pli difisil divan. Anplis de sela, nou ena bann gaspiyaz extraordiner, mes chers compatriotes. E ou pou trouve ki la, dan le rapor di direkter de lodit, komie gaspiyaz dan komie minister paraetatik, de santenn de milion, de miliar de roupi de gaspiyaz. E la, resaman, inn fek demontre o parlman, lor sa zafer Splash Leisure la, 380 milion de roupi inn volatilize, gaspiye, zete ankor. Enn kote lamizer, enn kote pe zet kas, se linkonpetans e osi lamediokrite dan fason ki pe zere, mes chers compatriotes. Seki pou arive dan 6 mwa, seki pou arive dan 1 an, li pou vinn ankor pli difisil. Se larezon ki fer mo dir bann dimoun, si ou ena enn tigit larzan ki ou'nn save, pa depans li brit. Deza, ou saving so valer kas la mem pe diminie. Si enn dimoun ena 100 000 roupi dan savings, be mazine avek enn linflasion de 20%, savedir sa 100 000 roupi la, zordi inn vinn 80 000 roupi. Si enn dimoun toutlong so lavi dan laklas mwayenn, li'nn reysi save 1 milion roupi, be zordi li vo zis 800 000 roupi. Alor, mem ou savings pe grene. Mes chers compatriotes, o nivo di Reform Party, nou pe fer boukou, boukou travay. Nou pe desann partou, nou pe zwenn dimoun, nou pe fer bann reynion, nou pe met nou bann rezional an plas. E pou sela, nou bizin ou koudme. Nou bizin bann kandida solid. Nou pou bizin bann dimoun for lor terin. Nou pou bizin bann dimoun ki pou ed nou. Nou pe prepar bann mezir, nou ti dir 250 mezir, mo kapav dir ou ki valer dizour, nou fini ariv lor 300 mezir ki bizin pou sanz pei la. E le nonb de mezir pou ogmante, nou ankor pe travay lor la. Nou bizin kree enn nouvo Lil Moris, e pou sela, mo bizin ou koudme.